មន្ត្រីរាជការស៊ីវិលកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធទាំងថ្នាក់ជាតិនិងក្រោមជាតិឲ្យតែរកឃើញថាមានប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនឬពាក់ព័ន្ធត្រូវបណ្តេញចេញពីក្របខ័ណ្ឌអត់ទុក កុំឲ្យថាហេមិនក៏ឲ្យតែបលិះឲ្យតែហ៊ានចុះមន្ត្រីស៊ីវិលដោយតែគ្រាទេដើម្បីពង្រឹងវិន័យការឯកភាពក្នុងការអនុវត្តមន្ត្រីរាជការទាំងកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធទាំងស៊ីវិលគឺត្រូវមានក្របខ័ណ្ឌវិន័យក្របខ័ណ្ឌសីលធម៌និងការទទួលខុសត្រូវជាប្រជាពលរដ្ឋធម្មតាយើងជាគំរូគេយើងមិនអាចឲ្យកម្ពុជាដល់5 20ឆ្នាំទៀតទៅជាប្រទេសមួយដែលចេញបន្ទាន់បានអីផងគ្រឿងញៀនពេញទាំងនោះទេ គ្រប់គ្នាទាំងអស់ហើយដល់លោកជំទាវនៅទីនេះបន្តថាក្នុងនាមជាកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធមន្ត្រីរាជការស៊ីវិលអង្គការសង្គមស៊ីវិលសិតតែមានប្រពន្ធកូនចៅសិតតែខ្លួនឯងរស់នៅក្នុងសង្គមផ្ទះរបស់យើងក៏ត្រូវពាត់ទៅដោយអ្នកផ្សេងជាពលរដ្ឋចរាចរចល័តរត់ថ្ងៃគឺយើងចង់ឲ្យស្ថានភាពស្រុកយើងប្រទេសយើងទៅជា កន្លែងមួយដែលស្អាតទៅដល់កុំឲ្យវាមានស្អាតបរិស្ថានរឿងល្អមួយហើយប៉ុន្តែស្អាតមួយនោះគឺស្អាតនៅក្នុងរឿងសន្តិសុខសង្គមបញ្ហាសន្តិសុខជាបញ្ហាសំខាន់ណាស់ប្រទេសយើងធ្លាប់មានសង្គ្រាមពីមុនសង្គ្រាមជាប់សង្គ្រាមហើយឥឡូវសង្គ្រាមផ្លូវចិត្តផ្លូវកាយហើយបញ្ហាសន្តិសុខសង្គមនេះសង្គមសវត្ថិភាពនេះគឺជាបញ្ហាដែលចោទអញ្ចឹងយើងគ្មានជម្រើសទេវាបញ្ហាស្មុគស្មាញហើយវាកាន់តែស្មុគស្មាញ ដោយសារការចរាចរគ្រឿងញៀននិងផលិតផលគ្រឿងញៀនវាកាន់តែប្រតិកម្មវាកាន់តែទំនើបវាកាន់តែមានឥទ្ធិពលពីមុនលក់ដាច់ដល់មកលើគឺប្រតិកម្មគ្នាមិនត្រឹមតែក្នុងប្រទេសប៉ុន្តែទៅជាប្រព័ន្ធអន្តរជាតិយើងត្រូវទទួលស្គាល់ទៅលើកិច្ចការនេះប៉ុន្តែដូចខ្ញុំនិយាយចឹងយើងគ្មានជម្រើសក្រៅពីត្រូវតែទប់ទល់ ប្រយុទ្ធប្រឆាំងជាមួយវាដើម្បីអនាគតរបស់យើងអញ្ចឹងកត្តាដែលខ្ញុំបានលើកមកនេះគឺវាធ្វើឲ្យយើងត្រូវគិតគូរនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីធានានូវអនាគតមួយសម្រាប់កូនចៅរបស់យើងសម្រាប់បរិស្ថាននៅក្នុងប្រទេសយើងឥឡូវវាមានបញ្ហាហើយយើងមិនមែនថាអត់បញ្ហាទេប៉ុន្តែបើយើងមិនធ្វើអីសោះ បញ្ហានេះនឹងត្រូវកាន់តែស្មុគស្មាញនៅថ្ងៃអនាគតហើយបើយើងត្រូវធ្វើតើរហូតវិធីធ្វើយ៉ាងណាដល់មានឲ្យមានជារបៀបជាហ្វុតឲ្យផុតគេហៅថាវែកចោទនោះធ្វើហើយប៉ុន្តែធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យវែកចោទពាក្យថាវែកចោទយើងវែកវាហើយវាមកព័ទ្ធយើងវិញទៅដែរទៅមិនអស់ ຈັ່ງການដាក់ចេញនៅយុទ្ធសាស្ត្រនៅវិធានការផ្សេងៗដូចដែលក្នុងអង្គប្រជុំបានដាក់ចេញគឺខ្ញុំគ្រប់គ្រងដាស់ហើយអាណត្តិពុទ្ធមុនគឺយើងបានធ្វើកិច្ចការនេះដែរសម្រាប់អាណត្តិទី7យើងនៅបន្តនៅយន្តការនេះហើយគិតគូរដាក់ចេញនៅក្របខ័ណ្ឌវិធីសាស្ត្រថ្មីដើម្បីធ្វើរាល់ការទប់ស្កាត់នឹងបញ្ហានេះខ្ញុំតែងតែនឹកឃើញដល់ការវេចចោលយើងវេចយ៉ាងណាឲ្យវាស្អាតទីមួយយើងត្រូវទទួលស្គាល់ថាត្រូវប្រើរយៈពេល នឹងការអំណត់ប៉ុន្តែបើយើងគ្រាន់តែគិតរយៈពេលនឹងការអំណត់តែមួយគត់ដែលគ្មានវិធីសាស្ត្រដើរចោលវាទៅណានៅពាត់យើងរហូតអស់កម្លាំងថ្ងៃណាមួយយើងលោកទឹករួមមួយក៏ហែលឡើងមកវិញឈរមើលវាពីចង្អាយនៅពេលដែលវាកាន់តែរីកពេញបឹងនឹងអញ្ចឹងការគិតគូរសម្រាប់រាជរដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងការដាក់ចេញនៅកិច្ចការនេះ រាជរដ្ឋាភិបាលអាណត្តិទី7នៅក្នុងវិធានការគន្លឹះ5ជាអាទិភាពរបស់យើងវិធានការគន្លឹះទី4របស់យើងគឺការយកចិត្តទុកដាក់នៅក្នុងការពង្រឹងការអនុវត្តគោលនយោបាយភូមិឃុំសង្កាត់មានសុវត្ថិភាពដោយផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់ជាពិសេសលើការកាត់បន្ថយនិងឈានទៅដល់ការលុបបំបាត់ការជួញដូរការប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀននៅក្នុងសហគមន៍វិធានគន្លឹះមានតែ 5 ហើយក្នុងនោះមួយហើយគឺផ្ដោតទៅលើការប្រយុទ្ធប្រឆាំងគ្រឿងញៀនសុវត្ថិភាពដែលជាមូលដ្ឋាននៅក្នុងការអនុវត្តភូមិឃុំសង្កាត់មានសុវត្ថិភាពរបស់យើង
Nói khốn ca nó vọt cái cả gì đi, nhưng bàn riêng chóm nó dân cả. Ở nhà thôi chết, và dốt bà chăng, cứ được diễn đẹp, vì anh hát tìm bối cái dương biến. Là anh hát ní dương riêng chóm ở bạn dốt rộm đầy buồn với cả gì đi. Ai đóm, xin tay vào đất nê giữ vươn chi bà thiên, hãy khốn nông biến ai đóm, ạ phí xin tay vào đất xo giả khá, ai đóm tia giải há, ai đóm cá rứt. Ở bạn dốt đầy buồn, tự tu lời cái cả gì, tầm bây giả khá phụ phật tẹ cả lá khá đi, tầm bây rùi phí đi. Chỉ xa xong khăn, chỉ xa mũi đã xong khăn, thầy đi ra thả bà dọc chất tục đã đi. Vì đàm lá dương miên ở nhà thôn này riêng chóm tay đặc nôm đói tê giữ rõ bằng trời. Vẫn tay rõ bị cao vai tầm lấy cao dưa vinh, dương bán lực cầm rách đi, hãy ôi ổ bạc dưa rõm trời buồn này, khi nó miên tê giữ rõm trời mũi chứ, vì thiên lý khát cả thàn đặc nôm. Đảm bây bằng cao ơn ất tí bôl nâng cao đọc rai. Bà nhà đi. Phụ viết ngôn. Viết mọc xe mạng. Viết chạc xe rách chả ơn. Viết riêng chả ơn. Hãy phó là cọ viết xâm rạp xong công chiến bỏ dưỡng bà chả bọn nâng trời nà cốt gọt ngôn. Tiêm tiê dưỡng trời bắt đó là tí phiếp chạm bạch bỏ viết. Nếu không kích ca nghe đi. Cảo viết riêng chạm dưỡng ca dưỡng trời thư ca dạng nà. Chương vị thiên là ca vui là dương bản đã ở lời vị thiên là ca chỉ chưa ăn dương bản đã tranh hai câu nhiều bài đi phần tai vị thiên là ca vui là dương bản chặt đầm sụp ạt nó dương kịch thả môn nâng tranh tự an uất phần nào được cho bản lược được không thuận ra thái bồ đề cái ca như bây giờ phải trang cơ nhiên chỉ phải nhà rùm rồi bỏ dương. Ở nhà thô, riêng rõ thà phì bà, cầm lãng xa mát tạc cách, miền tùa nà tì kà tạp cách khăn ông ca, đặc nôm có sáng chế bạp án hoạt nằm bay tục sát. Bần tay mần ai thơ tờ ruôi tê bà khuyên ca châu rùm đôi khi ông dây chân, bà tìm hai trong nai chai lơi rõ bọn liền, có bần toàn thứ bát. Bà tê đại miên chế bạp bà hai chì vứt bà nư, đại chú anh đâu cơ đương nhiên nơi thả miên tờ đại. Chẳng việc tiêm tiên là ca chô rùm rồi bỏ phải chơi bà rốt tạm được dạ ca ốp rùm ca nai nôm. Hãy nai nôm thông bằng phốt đâu phía nâng tay bà đông mà đai nai nôm con cầm oi bờ cử chiên. Tụp sát tầm bây thử. Vì tiên là ca chế bắp tờ lơ nẹ đai lụa đô nẹ phá lật. Bọn tay nẹ pra pra tờ rùn. Nếu không chế bắp dương nẹ pra pra dương chát tốc chiến nẹ chôn rồng khu. Đại trời từ tuôn cả ốp rùm này nóm đa sự tệ sản phẩm tiêu lạc với những thứ mà rõ nạc cảm cho cả chùi chân trời cả thạ công chùi bọn tay tuôn tí bó rõ tha bị bao nấu tay chỉ tu ông sầm khẳng nhà thô khrúp chọn thân nạ trời tự biệt tuôn tí sầm khẳng chương ban cao bị ngay tìm một phây môi khai đọc phì cho nam phì bọn phải bay cái lõng tiền đi nơi cái dung phạm than khi ông ban đại tranh nơi cô ca mùi cứ sầm át tiệt làm mấy ơi mình trai anh ở watch bắp miền nơi cô ba lên con đi nơi cô ba lên con toa để miền con đi vượt hát đường con toa làm mình trai nơi khnông ca ở watch bắp chỉ bị xe ở vượt hát nâng con nơi cô ba chiết đây cái dung mạp tây nơi cái dung ca phì chiết đời thì bạn ăn được cứ tha môn trai nó có bao môn trai vô thi đã biến bẹp con cá prapra kêu nhiên trai bận đánh tranh pi crop khăn tại mà đòn hãy bạn ăn được cái lõm mà hơi cứ biến cá ăn được bị crop khăn xuống cá bị chia cho chia dây xuống mặt tay cứ biến cá chặt tạ từ lưỡi cái cá cái đi xua thầy dương biến chủng rước biến mình nuốt thua được đi dương mình là nát bom ôn thế không thứ cá hơi có thứ ba chứ bàn tay dương là nát bàn tay dương dương là nát cầm lăng tiếng mũ rồi bỏ dưỡng. Bạn dưỡng trâu ai nẹ, phần mà nẹ nó chênh. Đảm bấy túc lòng hò đi. Ai nẹp xì. Bà túc nẹ pra, nẹ lụ. Bà hai chuyện biến ca pra thiệt hời. Nẹ pra chuyện ca mà pra nẹ anh ọt sợ bài thế. Tự chiến kẻ phụ mạ xa mơ. Chân do lõ cầm ai biến tại mà đó. Chẳng dừng bán ăn ở quá được nóng chua nó có bao nâng con tốt rồi bao nhiêu. Mà anh chăm tâm sẽ nhé bắt bình chia môi rọt thai bà. Cứ
phần liệt nơi ca nơi vật này tu tiên rốt tha phí báo tại mặt đó. Bạn này tha môn trái rí chí ca sĩ vô, con gầm lăng phá rốt. Tiên thân hạ chết nâng kào chết, ai tại rô khơi nhìn thầm biên phá phá kỷ nguyên rụp bẹp bọn, trâu phá đánh chênh phí gặp khăn, ọt tục. Còn ai tha hế, mấy có ai tha bà lý hay tha hiên, cho môn trái sĩ vô, đôi tha khía đi. Đảm bây phong rừng vì nây ca ai phía môn ca nơi vật. Môn trái rí chí ca, tiếng con gầm lăng phá vốt, tiếng sĩ vô. Cứ trâu miên cọp khăn vì nây cọp khăn xây là thoa đừng ca, tựa tuôn khóc trâu chiêu phải chiêu bọt thọp đà, dương chiêu cầm rù kì. Chẳng đảm bây tăng an vật, dương trâu chạp bà đàm an vật, xóm át tẹt dương tài bà đòn. Ní cứ côn dụ bài, tạm rồi. Cứ tha no tolerance, cứ tha ọt miên ca nó cửa, nó khá đông chua rọt tha phí bà tiết tì, nông ca bà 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 miền bom ông class số tháng lỡ mấy cái khơi tục ở ca lớp tí pi ban ót chôm xa bật thá cặp lá cặp ở việt đại bờ sân chỉ cặp mình đại viên được một dư cua thân bom phốt đại phải chun xa tới mình trai đi ca con cầm láng phải đào vớt thân này anh miên sứt cầm prà tai bọn này anh prà miên sứt ở free card mà đong ở thế đó. À nâng cứ đôi lực tức chất ai bảo chẳng bà này con lên khuyên hát, con lên khlạc. Con nâng xạ lô bông, bố bố kia xạ, ô xạ chẳng chớn chạm mặt đông, dừng xong tốt chọp. Bọn chân mòm tại ạ nó cứu tới tao bảo bản nhẹ để tao bà nhà. Ôi đạch nát tay mặt đông tao hay chôm chứa thả. Một trái đi chứ ca, rồi bao dương, bao mần bán pra kêu nhiên, mần đạch bù sạp đi. Bao mần bán pra, mần bác bó nó kêu nhiên bạp đi. Và hãy chỉ cần tầm biên sắp phẹm của cửa xa to từ tiết đó. Hãy ní có chìa vị thi xa mỗi đai nâng khổng ca xâm át chọc nâng khổng băng. Cả ưu phí ngày muốn ai đó mà phía xin tay bằng đất xa xa khá bàn lược nâu cầm đất phụ đôi bà đào mối phía xa mà ai đó tiết xa. Khi mà ai cái phía bán áo cha hỏi ở phía tân ở nay mùi, đê tạp bê mùi. Vì phía xa chỉ mỗi nâng cửa xuống ca phía chết, chỉ mỗi một ghia xa thiên nãi đón hôm nay. Thứ bánh chi mùi, cháy rùm lấy tên là này, nẹ đại trâu bánh đánh chênh bị cọp khăn đời cửa diện. Nâng cục hốt khốn, tàu cháy rùm lấy tên là này nè ói đăng, cầm ói đánh chênh bị môi rốt cho môi thiệt. Đã ói chọp tay mà đó. Bà. Hỏi ói bình nứt chỉ mỗi nâng khang cửa xuống chất thịt thua, kết cù ở lâu dân cron tại cháy rùm lấy tên là này thì. Từ một tiết cục phong kết cù bị cron vì thiên là cả. Từ khả mục đòi bài từ lớp cô ca cho bắp, cô ca xong thì sọc chiên, cô ca xong thì sọc sẵn cùng, cô ca sứt bốc cô, nâng cô ca phòng bởi giáo dạ cùng. Kết cụ, thả tao bỏ nhẹ từ tôi là nâng hai, từ tư từ tôi tu, từ bỏ to từ tôi dạy tiết, cộng ơ đuôi tức luôn. Dương mình mến bắt ách chỉ vứt quát tì, mình mến bắt đó ở cả tì bì tì, bọn tay từ miên lại khăn bài bà bà mình chân tì, hương dương mùi. Ất sơ khai đòi xa thưa hai anh hai. Anh nâng phất ta thưa ếp xe nhớ Ất miên ấy tập ổ. Bà sân chỉ dương miên bạp đi. Chẳng bà quát bà bất cửa nhiên nâng lấy nâng cất lụa cất ếp xe xe ta miên bánh hai chanh bị lấy đi. Khi áp ta chanh bàn mà chân ám có ta chô cọp khăn nâng lấy đâu. Cất lụa ta đai nâng lấy đâu dương Ất đang sợ. Chẳng dương bà vị trí cực cực tân ở này. Đảm bày đăng. Hãy vì thiên là ca pra ni giang na xong ai kết cú chưa bị chăm phụ dương thầy tất tập hiếp cho bạp tất tập hiếp sẵn cùng tất tập hiếp sẵn thầy sọc sẵn cùng tất tập hiếp sất bốc cùl tất tập hiếp phá lập giáo xạ cùng bỏ dương cùng khi nha máu bàn chanh ta vì thiên là ca xong sẵn ta cua miên ta tuôn khóc trâu xây cơ rối bị phư hai mình mệt phư hai thầy thần tích phạm bình đây tích chọp đúng thế ta miên ca ấy đâm bấy ai quất phải giác phải dây. Hãy có mình bất chữ rõ mà chỉ vứt đây, thử kết cú dây tiết đầm bấy quát xa mà rõ nàng cao bác rõ dân cung tài thư của bật đà bôi ở bàn. Anh ấy thử lọc tử vinh ra xu vê chọ giống mấy, bỏ băng nâng với chô khúc cả lại anh ta hơi. Bởi dương có anh ta tha căn rồi nàng chô tử nâng đạo vị tiên ca chôm chong vê chọ ơ, chôm chong sẽ đá chọ ơ cho anh vị bằng. Bạn dây gặp lọc. Chô tử. Cho tôi cả đá lưng về, bây cầm ơn vô bốt trong vinh thôi. Vì thi xác chung kinh chế. Băng miên tập bản năng đi. Tây miên tập bản năng.
chọ về nơi nâng. Chẳng cung ta đó bê mùi dương thử xâm át vì ớt. Cô đạo dư. Tại bởi chôl ta cái đạo nâng xâm át vì ớt đi. Phụ vi mau bọt chứ. Chạp bì mà chú rung na mùi để dương cục rong bàn. Đã mà chú rung nâng tư xâm át vì ớt vô vi chênh hãy đạn nâng có bói vi chôl tiết. Cả lấy nâng tức thà mập đồng. Tại lãng tư cầm nót tư đau na bà man tiết chân bờ sân chìm miên bà ốp cả lấy nâng đại miên tức thà. Tích tiết áp tây băng để nơi chó nâng vi căn ta ruông tôi. Dừng mơ nó không băng nâng việc khơi đôi nó không có đi chân. À cả bó mối mối nâng cư vị thiên mối mối nâng lấy mối mối. Đại dương thua hai cục cổng bán dương xâm át tử. À lâu bà không rốt tha bị báo tốc đôi chiêm mà bỏ ốc chân. Bà chua rốt tha bị báo dương xâm át dương bó xâm át hay dương đại vị thiên ca tốc. Cả lấy nâng viên lên sơ miên trọ hơi. Chân tới đại trọ à nhé nháy việc căn thì tội. Chân ngay cả đôi dương ai bà bà tên ở nay bà bà tiết đại vị thiên ca lấy sơ tiết. Thì họ chi và căm nè. Ngày cõi đại miễn bẹp bó nướng đừng đại không bạc lý phẩm án sẵn rồi bây giờ. Hãy ngày cõi bà sân chia vì sao ấy cái chôn chô rùm. Còn ấy cái phiếp án ở vốt cách ca nghe ní. Mình trây rồi bác quát bốc ở lực bác quát. Bọn ai miễn nâng miễn nâng cõi vô. Dương căng tại miễn à cả lãnh sát nâng chân. Chân nó tức băng nâng dương mơ tơ khơi nhá cả lãnh đại tức phá chân. Nâng hai đại dương bằng rùm chọ nô. Bà nhưng cứ theo bởi dương phơ mình miên vì thi xa đau cho nâng rung dương là hốt. Tại bởi dương xâm át viêm mà đông mà đông mà đông hãy đã nên gom oi với châu. Cả lấy thì dương cũng còn bàn tam vì thiên chú bạp vì thiên bạp nế. Dương bởi dương dứt tình yêu ca nâng không tu tiên rốt thà bao giảng hỏi nà. Mà phây xam xa mơ nẹ dương lên sơ miên khai cho hướng nẹ nâng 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 sơ thà bàn rốt hơi. Dương vì tư chế bỏ ốp môi để hiến xa át. Bỏ máu châu dối dương đó chứ. Chân bảo sân chỉ bảo ốc nâng việc cao hơn. Căn ta chứ ra. Nâng hơi đại dương xâm át cho bí khả nông băng thông rồi bảo dương. Hãy ni hơi đại khâm kích tha chi vị thiên ca sa. Vị thi sa phui đại dương ách phương bản. Hãy pra phiếp mơ mắt phiếp mắt chót rồi bảo dương. Rương ni mình thoa mà đá tì. Rương ni mình thoa mà đá tì. Mong xa mà ni dương trâu an vô chá bắp. Hãy mình trây rồi bảo dương. Và chưa bỏ rọt bỏ dương ruộng tàng nẹ chúi đô phô. Phía chả ca bằng kra bỏ dương prao sân tệ vị thi mần toàn prao prao vụt thị. Hãy dương mần toàn chiên tới đó thị. Nơi khả nông bà tế khả nơi khả nông đọc bón nơi bà tế mần chú đuôn. Cứ bê đai cả lấy ni chạc sẻ. Cầm lăng xa mạ tạ cách khả miên. Chùm rơ kà rau bì chôl tàu đôi con tòa vay lơ xa mò rập hôm chắc. Dương sẵn khâm thà Campuchia đọc pram cho nam và phê pram tiết viêm bằng chiên tới đó nụ. Tại tôi tự vinh đọc pram phê pram cho nam tiết cho phiếp. Anh nhé nháy để ra kêu chiên nâng ruộng căn tới tôi chiên tới đó cả bắt vì tức đầy bỏ dương. Ní cứ chìa cái đây sẵn khâm. Ní chìa cái con đau đó bỏ dương. Bọn tay dương bằng trâm tại đây dùm ấy thì dương trâu đã chênh nơi về thiên ca cho bà lô. Chạp bà đám chênh phí rì rò thà bì bà thằng ấy đi. Đại khi ông chênh bọt bình chia rì rò thà bì bà. Xâm ơi, ở nhà thơ con gầm lang bà đào vốt cựp choan thân ạ. Ở nhà thơ tiền thân ạ chiết, cựu chiết. Chạp bà đám chùm rung cách ca nghe đi. Mình nữ khăn ông rò bái ca cứ còn thằng hát chui chùm rung. Này nóm đã tươn, chui bà sạp. À lâu bọt bình chia thầm ấy khơi bà đánh chênh tại bà đó. Tạm bạch tại bà đó. Này cứ bắt đầu cố ca tại bắt đầu. Hãy nẹ đại bà ở lâu. Miên xâm nang cứ xâm cắt tư. Xâm cắt tư. Dương xâm át bà tia dương. Xâm át bà tia dương. Ai miên bần lưu nằm bây dương chanh tới chùi. Bà chì chút dương. Nói khăn ông đi. Bà khiêm xua. Nói tu tiên bà tiêu ruông. Tiên nẹ chùi đô kêu chiên xua bà chăng ai. Tẹt luôn anh bọt đòi đừng rưu mùi cả đói. Khủ sát luôn anh con chào luôn anh phở còn viên bị đá chọc này. Chân vị chí ở vây đại dương mình chọc bàn. Vị chí đồng rau ca rồi bỏ vị chí phô rốt rồi bỏ dương. Vị chí dứt tình yêu ca đại dương bàn thư rốt và đắt bỏ hơi. Đừng không ảnh đắt mấy đi. Đôi khi ông này dây mình mê thư bạc đi bỏ tế dương trâu bọn to nê ra nập hiếp. Nơi con dấu bài đại miên thư bị bọn mò. Còn dù bài phùm khôm dù bắt tập hiếp này dường miên chứ ra nà nát mà hơi dường trâu bằng to tiết hay riêp chom nơi vị thi xa. Khân ông ca nà vật. Ở căn tập miên bà sơ tập hiếp nông miên ca cho rùm.
Hãy trở miên phép đạch nát từ khổng cát phụ đi. Hãy từ mục tiết dương nâng ca pra pra nâng khổng bà bọn bà chạy và chia đầm bay chùi. Tại bà đó. Sự thả nâng mình giả hạ phê chứ. Đã khổng khổng bình chí. Đã nhẹ đại lộ cử nhiên, nhẹ đại bà bật cử nhiên nâng khổng bình chí. Rồi bò rốt tha phì ba. Nâng mình thư báp quát phê chứ. Bấm bắt sật mà nụ đấy. Ở thế, tạm bất cứ chỉ ca ca phía sật bản đồ bình tì. Tì mùi dựng đăng cót, đầm bay chuối cót, đầm bay đầm rong phá cót. Tì bì ca phía sật thông cứ sật giả cung bình chìa bà rốt, đầy chong rùa nơi đầy sốc xoăn thịp hiếp đấy. Sật bình chìa bà rốt chong rùa đầy kìa miên cử nhiên nơi khăn giả cung bà cót, con có thể yên đầy kìa miên bối bà rộng. Mên ớt, chăm ca tốp sát này cứ chuối bình chìa bà rốt dựng. Chúi bằng cao sức mà nụp bỏ dường. Chúi ăn vọt cho bạp. Chúi lược đầm cao cho bạp. Sức bỏ bực cố để thơ khâu. Thơ cả tốp sát. Hay thơ từ tôi khó thơ. Tại dường mến ăn mà nụ sổ dô tư. Bà hai chú vật tì. Nơi Campuchia ở miên cho bạp bà hai chú vật tì. Từ tạm tôi cũng rất phổ phết nè. Dường cầm miên ca sát đá này tới Campuchia. Nên Campuchia xa mạng ra nè cam châu. Còn ông dân cung vinh nè pra pra. Hãy xong bây ta nhé lỗ đô tam cầm rất cầm miên ca ta tuôn vì nây tâu hai khách khom. Tạm bây thua dạng nà bê cháy mau vinh. Cho đôi tâu hổ rô vị thi xa mai rôn ở cam ôi quát đô ở chìm. Dương biên. Chúc cháy bằng chúc cháy dương trời tạch phương. Bọn ta ở với đây dòng khăn cứ thở ca ca biên nhẹ đây mình bẹp bọt. Ca biên bà tê dương, ca biên sẽ cùng chít bỏ dương. Của nâng chia bộ phốp cho ra nà, từ lưu bà nhà hà. Bộ phốp này bà nhà hà cho ra nà, hay bà chia bộ rốt dương con vào cho ra, từ lưu kịch cả cái đi. Hay tìm tìa dương kết cú vòng bí cọp khăn dàng nà về cho. Tụi bây chỉ về dứt cái đây, tại về dạy ọ không bê nà mùi. Bà về mặt ọ có việc cắn tại ruộm tôi, nó không có lấy nà mùi. Đại bà chia bộ rốt, ai miễn tức thà bà cho ra. Mơ tay đăng mình áp ua. Này cứ chỉ cố đang được bỏ dưỡng.